Ama ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso, falukha zui ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Ba fatua lö fa'ema khöda si tobali angerenuada ba datalau mangandrö, ena'ö i'amualagö khöda wa'atuatua Eheha Ni'amoni'ö. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima ba zorugo, masuno Ndra'ugö ba wa'aurima me no Ya'ugö Lowalangi sebua fa'omasi. Ba hiza omasiga mangerenusi daroma limö. Andrö honogöi dödöma, ena'ö tola mafondrondrongo ia, mangerenusi ia ba dala wa'auri sero ma'ökhö, irege tola ma'orifagö. Ya'ugö zi fa'awö ba khöma ba lala wa'aurima andre, irege fa'aurima andre si möi famolakhömiu yaŵa ba zorugo. Ba döi Yesu Keriso no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat, nihalö moroi ba zura Zinunö, faza 33 ayati 12 irugi zi 22. Ba si tobali sia'a ba ni'angerenusi ba da'ö tehalö ia moroi ba zura Zinunö, faza 33 ayati 20. Imane taroma li Lowalangi, "Khö Yehowa manötöna dödöda, fangorifida Ia ba baluseda." Andrö tuho gangerenuada andre, mohalöŵö heŵa'ae lö fa'abölö. Waöwaö Dawido me ilaŵa Goliato, no sambua waöwaö sahölihöli dödö nirongoda, i'onarai iraono ita. Hana wa si manö? Me Dawido andre la'amaedolagö ia niha si lö fa'abölö, si mane iraono solohe-lohe katafele. Hiza'i, tola i'alani Goliato, ni'amaedolagö niha sabölö sibai ba satuatua ba wasuhöta. Waöwaö Dawido andre da'e si tobali danedane ba zanura sura Zinunö andre ba faza 33. Ba wamalua sinunö khö Yehowa. Aboto ba dödönia wa fangorifi ha si onarai Lowalangi, me no sanolo ba balusenia ba dala wa'aurinia. Wa te'orifi razo, tenga börö kuaso si so ba dangania, awö wa'ato zara dadonia. Niha si möna ba wasuwöta, tenga börö wa'abölönia, ma me so khönia kudo si tobali we'ewe'e dödö ba wamalua fasuwöta. Ba da'e oroma khöda, hewisa Dawido ba wo'alani Goliato andrö, so khö ngawalö fakake ba wasuwöta. Sebua boto awö wa'ato zaradadu ndrawa Wilisiti, moroi ba zaradadu ndraono Gizera'eli. Na si manö, hadia si tobali tana khöda ya'ita niha gulidanö andre? Moguna ta'angerenusi waöwaö wa'auri Dawido andre. Heŵa'ae lö fa'abölönia me no side'ide boto ia, awö wa lö khönia fakake ni'oguna'ö ba wamalua fasuwöta. Hiza'i, lö fa'ata'unia ba wolaŵa Goliato. Lö ibaloi ginötö sara, mohalöŵö ia. Ba lö ibaloi ginötö afönu so khönia wa'abölö. Lö khönia fangomasi'ö botonia. Ba heŵa'ae lö khönia fa'abölö awö wa'atuatua ba wasuwöta, ba lö manö i'andrö tolo ba niha bö'ö. Alua khönia da'e börö wamatinia khö Lowalangi. Sanolo ba balusenia ba ba lala wa'aurinia. Si manö göi ita. Data'odaligö wanolo si oroi Lowalangi ba ngawalö ngaröngarö dödöda zamösana. Tenga ba wamalua fangenu me lö khöda fa'abölö, ma zui tabaloi manö ginötö wa'abölö. Hiza'i, ya mohalöŵö ita heŵa'ae ambö wa'abölöda, ya mutolo ita So'aya. Si manö zi tobali angerenuada, ba ya faoma itolo ita Lowalangi. Ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra talifusöda. Ya'ahowu, mangandrö ita. Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa khö Geheha Ni'amoni'ö. He Lowalangi, saohagölö daroma limö ba zi no öfa'ema khöma. Ba ya Ehehau Ni'amoni'ö zamotokhi ba dödöma, irege tola ma'orifagö ba dala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Sahabat, Mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.